Anida-t ucekkar-nni n tursaḍ? Mi ara tekkseḍ ar wayeḍ. Amayas, atnin zdat-k, ddem-d terreḍ wayeḍ. Ili lamni. Ili lamni iḍelli t-id-uɣeɣ. A dami, anida-t les lames-nni? Bɣiɣ ad ṭayeɣ les pâtes-inu. Wali di la trousse, Amayas, d la trousse i d amkan-nsent, icba-d Rebbi neɣ ala? I la brosse à dents-nni? I temceṭ-nni? Tebɣiḍ ad yi-tessufɣeḍ si la salle de bain neɣ amek akka tura kemmini? Wali kan di la trousse-nni. Isma tebɣiḍ ad d-tiniḍ ayen akken ur yellin ara di la trousse yettwaḍegger. Akka i ilaq ad d-amineɣ, ala? Kullec yettwaḍegger di le sac en plastique. Aɛṭikem ṣṣeḥḥa a dami. Merci. Para bailar la bamba, para bailar la bamba se necesita una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patilla, y arriba, y arriba, ay arriba, y arriba. Oh, ruḥ ad d-terreḍ akkin a dami. D lawan n lmakla a ssiɛqa, d lawan n lmakla. Ah, wellah lɛaḍim ma ččiɣ-tt yakk. Tkupiḍ-iyi direct l'appétit. Teǧǧiḍ armi d asmi akken i yi-d-txedmeḍ ayen akken bɣiɣ ad ččeɣ, ruḥeḍ tessexṣareḍ-iyi-d s iriran-im. Voilà. Yezzi leɛqel-iw. Ad txecmeḍ. Cukkeɣ yuɣen akka. Ça va? Cukkeɣ yuɣen akka. Iriran. Aqraḥ n tɛebbuḍt, uzyan n leɛqel, facal. Allo, s ttawil. Acu akka yuɣen akka taɛebbuḍt-agi? D lmakla i teččiḍ, lḥaǧa ur m-yeɛǧiben ara? Neɣ d ayen nniḍen? Ah, Mayas. Awa, cukkeɣ d aɣrum-nni i d-tewwi yemma-k. Aɣrum-nni n leḥcic. Ṭṭef texmez d abaḍ n teḥcicin ur nlaq ara. Oh, sérieux? Sérieux, sérieux, tura mi yekkes dayen. Leḥcic, d leḥcic kan, normal. Nekk ɣileɣ, acu kem-yuɣen? D tadist.